Africa has not been and will not be drawn into a contest between global powers. Kweziphambili ngalenhlwa umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthi ilizwekazi Afrika alizukungena kumgibe wokusetyenziswa kuba lithatha icala kwimfazwe egqubayo phakathi kweRussia neUkraine. Economic growth has been volatile for some time, and prospects for growth remain uncertain. Ibhanki enguvimba iphinde yagqebhe lingophiwa bemibeli ngokunyusa inzala kwimali-mboleko nge-50 basis points. We are playing a very, as I said, almost the perfect team. We will be prepared for that evening also to throw in a few punches. Onke amehlo ajonge kumdlalo amagqibela kankqoyi endebe ye-Nedbank phakathi kwePirates neSikhukhune United ngomgqibelo. Namhlanje kubhiyozelwa usuku i-Africa Day. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho yakhe kumbhiyozo obubanjelwe eCradle of Humankind eMukhale City eGauteng. Uthe ilizwe loMzantsi Afrika lisokuze livume nanini na ukusetyenziswa emgibeni wokulwa imfazwe zamazwe asentshona. Kusenjalo iThabo Mbeki Foundation isibambele eGuinea isifundo salonyaka sosuku i-Africa Day. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho yakhe kwimibhiyozo ye-Africa Day ebanjelwe eCradle Humankind eGauteng. Ramaphosa uthe endaweni yokuhlonelwa kweyantlukwano yama-Afrika kubekho umanyano kukho uqhekeko phakathi koluntu. Instead of a respect for diversity, divisions are being sown between communities. We are now also witnessing Africa being dragged into conflicts far beyond our own borders. Umongameli ukwavakalise ukungaxoli ngokurhuqelwa kwelizwekazi Afrika kwingxwabangxwaba ezingaphaya kwemida yethu, watsho esithi Elilizwe aluzukungena emigibeni yokusetyenziswa kwezingxwabangxwaba zamazwe asentshona. South Africa has not been and will not be drawn into a contest between global powers. We will maintain our position on the peaceful resolution of conflict wherever those conflicts occur. Kusenjalo nonyaka nje isifundo iThabo Mbeki Foundation Annual Lecture for Africa Day sibhiyozelwe eGuinea entshona Afrika. Mbeki uphefumle ngengqungquthela yamazwe BRICS waphinda waphefumla nakumba wokurhoxa kweli kwi-ICC. Whether it's going to be possible to host a BRICS summit in South Africa, I'm not sure about that. Of course, there's been a question raised that South Africa must not pull out of the ICC. There are procedures in the agreement for how you pull out. You can't just wake up in the morning and say, together I'm pulling out. Ukanti eqabelisa uthe ukuhamba ngesantya sofudo ekwakhiweni de kugqitywe iziko eliphehla umbane kusile emva kweminyaka eli-19 kucace mhlophe ukuba kukho unyawo lwemfene. Sekela mongameli weli umnumzana uMashatile ebephendula imibuzo eParlamente ngalemva kwemini ngemiba eliqela iquka inkqubo yokubuyekezwa komhlaba, ingxaki zobambiswano ngolawulo phakathi kwamaqela ezopolitiko nombhodamo ogqubayo kwelase-South Sudan. Lo-Mashatile uvumile kuba ihamba ngonyawo lonwabu inkqubo yembuyekezo yomhlaba kweli kwaye urhulumente kuzafuneka anyuse ikawusi ngalomba. Usekela mongameli weli umnumzana Mashatile ebeneseshoni yokuphendula imibuzo eParlamente ngalemva kwemini. Kumba womhlaba lo-Mashatile uvumile ukuba ihamba ngonyawo lonwabu inkqubo yokubuyekezwa komhlaba kweli. We are therefore duty bound to reverse the injustices of land dispossession. Hence, land reform remains one of our foremost policy intervention in realizing our social transformation agenda. Usekela mongameli uthi kuyafuneka kubekho ingxoxo kazwelonke nalapho kuza kushukuxwa khona imiqathango eza kulandelwa kubambiswano ngolawulo. Nanjengoko sibona ukupatyalaka kwentsebenziswano yamaqela ezopolitiko kwamasipala abaninzi kweli. SALGA did develop a framework for coalitions. We did observe in our previous response that the existing framework has weaknesses. And as a result, we committed to convene a dialogue
to discuss and develop a coherent coalition framework. Uhlabe ikhwelo ke nase-South Sudan ukuba makubekwe phantsi izikrweqe kwelalizwe kuhlalwe phantsi kuchetywane induma. Irhuluneli yebhanka enguvimba umnumzana Qqirha Magudumana ibhengeze ukunyuka kwezinga kwimali-mboleko nge-50 basis points yayakutsho ku-8.25% ngelixa inzala kwimali ebolekiswa ziibhanki inyuke yayakuthi xhaxhe ku-11.75%. Abathengi bathi ukunyuka kwenzala kwimali-mboleko kuzawukwenza bangene kanobom ezipokothweni xa bethenga izindlu. Esenza esi sibhengezo sokuntinga kwenzala kwimali-mboleko, umnumzana Qqirha uthi imeko ezamandla nombane zinegalelo ekubeni ibhanki enguvimba ithabathe esi sigqibo. For 2023, the bank's forecast for GDP growth is slightly higher at 0.3%. Energy and logistical constraints remain binding on South Africa's growth outlook, limiting economic activity and increasing costs. We estimate load shedding alone to deduct 2 percentage points from growth this year. Uthi uhlumo lwezoqoqosho lusekwimo ethe yaye oko kusazawuthabatha ixesha phambi kokuba bemibeli bakwazi ukuphefumla. Economic growth has been volatile for some time and prospects for growth remain uncertain. Inxalenye yabathengi bezindlu ivakalise ukuba isimo sezoqoqosho siyasidodobala nangakumbi kunaphambi kokufika kwe-COVID-19 kweli. Our bond payment wasn't that much, so it was about 11,000, if not 12,000 initially. It slowly went down to 7,000. Immediately after the COVID restrictions were lifted, this is when the game changed. Emva nje kwesi sibhengezo sokonyuka kwenzala kwimali-mboleko lehle nge-20% iqondo lerandi xa ithelekiswa kwidola yasemelika layakutsho kwi-19.68 . Abafundi abangabongikazi nabaqeqeshwe kwikholeji Gauteng College of Nursing babambe uqhankqalazo ngaphandle kwesibhedlele i-Qqirha Magudumana banyanzelisa ukufumana impendulo kwisebe lezempilo kuphathelene nokuqashwa kwabo ngelithi babethenjiswe ngemisebenzi esisigxina leli sebe kodwa ngoku lithi akho mali yokubaqasha. Kungekudala abasebenzi bezempilo babebila besoma besilwa ubhubhane we-COVID-19 namhlanje banqonqoza kwiingcango zikarhulumente befuna imisebenzi. Benxunguphele kwaye bekhathazekile. Le yimeko abafundi bekholeji yaseGauteng abazifumana kuyo. Aba bafundi bathi isebe lezempilo lithembise ukubaqesha kumaziko ezempilo ohlukeneyo emva kokugqiba izifundo zabo, kodwa elisebe lithi alinawo uhlahlo lwabiwo-mali ukwenza oku. Students have embarked on a total shutdown of all activities on campus, and this is because partly the department released communication saying that they are letting go of the cohort of 2020 and basically waiting for the board exams until November. And I think the question that has arisen from the students is, what are we going to be doing in the meantime? Nangona kunjalo emva kwentlaninge yentlanganiso ezingakhange ziphume naziqhamo, abafuni kuthabatha inxaxheba kuzo naziphi na intlanganiso nabaphathi beziko kwaye bafuna ukuqwalaselwa ngurhulumente wephondo. We want the MEC, their bosses and their premier. Those ones. This is our future. We left our jobs to come here because they lied to us and said they'll become safe. Usihlalo wombutho wabasebenzi bezempilo i-Health Allied Workers uBafuna Chabalala uthi bawasebenzise onke amajelo esebe yaye ngoku baza kubhekisa imibombo kwiofisi yenkulumbuso. Marching to the Premier's office because we have exhausted all the departmental channels. We are exhausted with this incompetent MEC. She's not prepared to engage us. It has forced me to declare war against this Gauteng province of Tikon. Aba bafundi bathi balibhekise kwiofisi yenkulumbuso ngomhla we-31 Meyi ukuze izikhalo zabo zivakale. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, Dunguzola Sholwana kwisibhedlele iQqqirha Magudumana. Masive ke kuba bathina abantu kumxholo wethu ngolusuku we-Africa Day.
I-Afrika Day ngigubha ngokuthi ke ngizame ukufunda izilimi zakwamanye amazwe, ngifunde namasiko abo, futhi ke iqondana nokuthi kusuke kuusuku lwami olukhulu lokuzalwa. Mna msasazi kuba ndingazi naloo nto uba ngabana namhlanje bekubhiyozela i-Afrika Day. Andazi loo nto ndisemsebenzini qha. Hayi msasazi, asikwazi ukuzibhiyozela izinto ekubonakala uba zifika njena, zifika abantu belambile msasazi. Msasazi wami kuyimfuneka ukuba lilandele olusuku kuze lesizukulwana esizayo sikwazi ubaluleka kolusuku. Kwaye ke namhlanje mina ndilibhiyozele ngoba ndiye ndasila umqombothi apha ekhaya. KuFacebook uvuyisile Tutuse Kabovu uthi ndilibhiyozele ngokuthi ndifunde imbali yamaqhawe ezwekazi le-Afrika afana noMuammar Gaddafi, Nelson Mandela noKenneth Kaunda ngenjongo zokuzobela isizukulwana sanamhlanje umfanekiso ngqondweni ngezi ziswenye zenkokheli zakhe zabakho utsho Secuphi-Mvaba. Uvuyelwa Shumyena uthi mna msasaza ndiyibona into endinoyibhiyozela namhlanje. Ubhiyoza xa wonwabile ngelizwe lakho liqhuba kakuhle kwaye zininzi kakhulu izinto esijongene nazo kweli lizwe lethu. Unikwanto Mkhanya uthi mna akho kwanto endinoyibhiyozela ngale Africa Day kuba sisabanjwe ngobhongwana ngamazwe ase-Europe, asisakwazi ukuzimela singama-Afrika utsho sendabankulu. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo ye-WhatsApp nengu-071 670 2548. Igunya Abantu lezotshutshiso kweli NPA lithi liza kusiphikisa isicelo esikhawulezileyo esifakwe nguGqirha Magudumana. uGqirha Magudumana uphikisa phakathi kwezinye izinto ukubanjwa kwakhe kwanezityholwatyatye kwazona inkundla yaseBloemfontein. Isicelo sakhe sakuphulaphula kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata ngomso ngentsimbi ye-10. The National Prosecuting Authority, through the Director of Public Prosecutions in the Free State, will oppose the urgent application lodged by Dr. Iindaba Magudumana in the Free State High Court because we believe that there is no merit in that application. However, our team will unpack the grounds upon which we are basing our opposition during hearing tomorrow. Kulindeleke ukuba buphucuke ubomi babantu bendawo yogobityholo esiyanqoba emalahleni eMpumalanga okukuze emva kokuzuza izixhobo zokusebenza ezakusetyenziswa kumaphulo karhulumente kulo mmandla. Eli liphulo lesebe lokuhlaliswa koluntu kwanoosomashishini uMnumzana Themba Sigudla. Bahlali basesiyanqoba emalahleni banato tonke tizathu tekutsi bajabule kwekucala ngqa kutsi batfole lithuba lekutichubela emabhizinisi abo. Litiko letekuhlaliswa kwebantfu eMpumalanga lisebenzisene netinkampani letitimele kute kutsengwe imishina yekukhicita titina, emafastelo kanye netivalo te-aluminium. Today, God gave us a Takwa to bring hopes and jobs for the youth of South Africa and Emalahleni as a whole. Linyenti lalomkhicito litawusetjentiswa kwakha tindlu kanye netikolo kule ndzawo yasemalahleni. We've partnered with government. We've bought the machine. We're creating corporates. We're donating 45% to the corporates. Sigudla uphindze wanikela ngetimoto letitawusetjentiswa ngumphakatsi ekulweni nebugebengu. The number of houses that were built here, majority of the bricks that we have used are coming from the big industries. There is no point of government getting bricks from the big well-established industries. Umphathiswa welitiko letekuhlaliswa kwebantfu Speedy Mashilo uthi umkhankaso noma umklamo lonjengalo utawusukunyiswa nakuletinye tindzawo tasemalahleni letifaka ekhatsi impumelelweni kanye nephola. Etindzabeni tethu kuChannel 163 lotiletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela esiyanqoba emalahleni eMpumalanga. Swelekile intwazana enesithoba iminyaka ubudala yasengqushwa eMpuma Koloni u-Anesipho Gotyana usutywe kukufa emva kokuba wathi wafunyaniswe nomhlaza osemhlathini ngoJuni wonyaka ophelileyo. Sweleka kanye xa usapho belisacela inkxaso yezimali khona ukuze lukwazi ukumsa kumaziko empilo nalapho beza kwenziwa utyando. Buqale ngoJuni wonyaka ophelileyo ukutshintsha ubomi buka-Anesipho Gotyana emva kokuhlatywa yinto ezintsinini kanti kukuhluma komhlaza. Usweleke xa utata wakhe
Ebesabongoza abemibeli ecela amalizo endleko zotyando. Baba nomtyanda ikhutshwe lana because laa nto iqinile laa nto liyana ndiyazi yinto enjani okanye zange ndayibona kwa ikhensa leyo kuba mhlawumbi ndingayazi uba injani. Iqinile lana kuba bakunosikwa laa nto mhlawumbi kungabheteke kungangcono kuyo. Ngelixa usapho lusangqobanisa intloko lulungiselela ukubeka u-Anesipho kwikhaya lakhe lokugqibela, lucele itshantliziyo lamalungelo abantwana eMpuma Koloni uMnumzana Majola ukuba abe ngumlomo walo. Ngu-Anesipho Gotyana iye yasandulela ekutshoneni kwelanga layizolo umhla we-24 kaMeyi. Noko kusekhona ukroka kwicala elithi uba lo mntwana wayefumene unyango olukudidi oluphezulu kwangela xesha wayiqalisa ngoJuni, angathi ukuze ahoywe kube kuleli xesha likaDisemba 2022 nalapho wayesexhalisekile. Sibuhlungu kona, sikhathazekile, kodwa ke siyazifuna impendulo, sizasikhangela sisifumane. Imini yomngcwabo ayikaziwa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya. Make sijonge kuba imali ke zivale ziminjani emva kwesibhengezo serhuluneli yebhanki enguvimba ngalemva kwemini. Kwezemidlalo kulindeleke ukuba uTakisi Nhlanhla umdlalo wamagqibela kankqoyi womdlalo wendebe eNedbank phakathi kweOrlando Pirates neSikhukhune United. Lo mdlalo uzawuqala eMalanga ngomgqibelo kwibala iLoftus ePitoli. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Nkosi kakhulu ke kuwe mamqwathe deskeni yendaba. Dabulisa kwenzontsundu apha ekhaya ngolusuku olukhulu lokuphawulwa kaloku thina singama-Afrika. Igama lam ndikuthabile kumamvelase ndingokwamakhaphela bethuna nantsi ke imozulu. Sivula ngokujonga phaya ephondweni eMpuma Koloni eMonti phaya eziphunzana ngeshumi nje nesithoba iimtshizane nje ezingephi zezomvula kanti kwakhona phaya eGqeberha futhi ku-17 degrees naye ekakhatshwa kukusibekela nje kweentshizane zemvula phaya ngomso. Kanti yona imeko phaya eFree State eBloemfontein lishumi nje nesithathu kuyabanda phaya ekuseni nezulu ke futhi limathumbana kakhulu phaya kanti kusenjalo naphaya eSasolburg ngo-18 degrees kodwa yena nokuzolile. Hamba nambukele sijonge phaya eRhawutini eJohannesburg ngo-18 degrees nayo saxoke kamnandi nje phaya ukusukela ekuseni ngomso nakurhatya le meko kisanjalo futhi phaya koVereeniging ngo-18 degrees esacwengile. Kanti yona imeko phaya ephondweni KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 22 amathontsana nje entshizane ezevula phaya emini ngomso kanti kunjalo mhlobo wam phaya eMgungundlovu ngo-20 degrees kwamathonsi emvula. Kanti yona imeko phaya ephondweni eLimpopo ePhalaburwa neziphaluka ku-30 degrees okucwenga nje kamnandi phaya kusukela emini naphaya ke ngorhatya langomso kanti imbukelo kusenjalo naphaya ePolokwane ngo-25 degrees naye uzole kamnandi nje emini ngomso. Yona ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi 31 nje amathontsana nje angephi phaya ezontshizane zemvula kube njalo naphaya eSekunda ngo-20 degrees osazolileyo. Kanti yona imeko yenjenje phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi 24 kusazole nje kamnandi phaya ngorhatya langomso kanti kusenjalo mzontsundu phaya eRustenburg ngo-22 degrees naye akabi kwahlaba. Yona ke imeko yenjenje phaya eNorthern Cape eKimberley lishumi nje linesine limathumbataka kampela ke phaya izulu phaa ngokuhlwa kwangomso kanti kunjalo mbukele ekhaya eUppington nguye la 15 degrees ngamafu nje angephi. Kanti yona imeko lihlabela ngamajonge phaya eNtshona Koloni eKapa lodumo neziphaluka ngo-15 degrees osibekelwe kakhulu phaya ekuseni nangorhatya ngomso xa siqukumbela imozulu ngeGeorge ku-14 degrees omathumbandaka mpela. Ndikuqhuda nengozi umamvelase mna bethuna ndikuthanda kangaka xesha elimyoli. Kamnandi mawethu.